Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita mau ke irigasi Panitam. Kita akan melaksanakan penghitungan bobot 100%. Irigasi Panitam. Jalan yang kita lalui untuk turun. Aduh, hati-hati jalan licin. Padi manguning di sawah. Irigasi Panitam. Inilah irigasi Panitam di daerah Telaga Gunung. Untuk pengairi sawah sekitaran 35 hektar di daerah Ladang Laweh. Kita akan mulai melakukan penghitungan, pengukuran. Bara, Kip? 65. 64. 65, 60 senti, Kip. 64. Oke. Bara senti? Alah, ado dato 60 panjang ko, Lin. Iko 78 lah. Iyo, tu, iyo, kan rato 60 lah. Iko, Lin. Panjang ko, Lin. Di tangah ambiak, Lan, Lan. Ah, tu, tu, pas tu. Untuak satangah tambah 2,10. 65. Tambah iko lai, 65, 71 yo. Payah maukuanyo itu, iko ambiak, ah. Satu satangah. 1,5. Tu bara? 186. Sip. Kapalo? 40. Kapalo 44. Oke. So, ko lai. Panjang kapalo ko kian lah. Satangah tambah 2,20. 67 ah. Ambiak tu. 300. Kalau duo ambiak deh. Deh. Tuan. Ha, tu. Dia celok dulu, celok dulu. Satu setengah. Oke. Untuk bara panjangnyo? Enam setengah. Tambah limo. Tinggi ni. Satu setengah. Iko muko ah, labiah iko lah setengah. Potong satu setengah lah. Taniang lah, ndak nampak dah barang ko. Tu lun masuak tapak lah tu dah. Tinggi si baru tu. 1,5, kapalonyo bara buek tu? Kapalo 25 antah bara. Nah, tu. 30 kurang. Kapalonyo 28. Selesai. Itu lu ka dalam. Hah? Inilah hasil dari pelaksanaan pembuatan irigasi Pan Itam. Galian 2 meter kubik, pasangan batu 34,3 dari RAB 29 kubik, plester dan acuan 24,5 dari RAB 25 meter persegi, kurang setengah meter. Total semua 39.187.431 rupiah. Harga pekerjaan 35.322.940. Jadi didapatkan swadaya pekerjaan 3.864.491 rupiah. Sekian dari kami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ikip dan Erlan. Terima kasih.